Nah, ini apa segala? Ini Talas Bogor lo bawa. Ya, mentokinnya kemana, kek? Ini belanjaan emak saya. Saya bawa sekalian kemari. Kenapa lu bawa ke sini? Masa gua suruh lu makan makan ginian mentah-mentah? Tadi mah rapi. Hah? Diantakin sama orang gila tadi. Ya ampun. Aduh, loh. Dah, kalau gitu gua terima kasih banget dah. Tapi abang bener-bener sehat nih kan, nggak gila? Udah sehat gua. Ya, syukur dah. Abang. Ayo, ayo, mau gigit lagi nih. Masa gua gigit? Jangan, Bang. Syukur dah kalau abang. Gua terima kasih banget. Lu inget sama gua, ya. Ya namanya kita sama kawan, Bang. Iya. Ya, sabar. Gampang bagaimana beres? Gampang. Ya, gampang ya beres ya. Dia mah kan udah kagak diberesin juga, udah beres. Dia dari ujung sampai ke ujung ya begitu urutannya. Bleng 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 begitu. Bukan maksud gue begitu, udah beres urusan mainan gambang lo. Beres.